Hey guys, my name is Key. Welcome to Key TV. We're in Buena Vista Colorado. 皆さん、こんにちは。僕の名前は Key です。Key TV にようこそ。アメリカのコロラド州に来ています。Me and my family are gonna mountain bike this trail called the Narrow Gage 1432.We're going to use the road to connect back to our car, making a loop. 家族みんなで Narrow Gage 1432というコースをマウンテンバイクで下って帰りは道路を使って戻ってこようと思います。See the lake down there?We caught a lot of fish in it and made a video about it. Check it out on our channel. さっき見えた湖については、チョークレークフィッシングのビデオも見てね。Every once in a while, we'll hit an obstacle like bridges or rock slides, but they're pretty easy to get through. 時々、橋や岩滑りを通るけれど、そんなに難しくないよ。After we passed the gate, we cruised down a gravel road until we hit Chalk Creek Trail, which was much more rough but a lot of fun. ゲートを通った後は、チョーククリークコースに合流しました。もっと道がデコボコしていて、もっと楽しかった。We're taking a break. She asked for a break. She asked for more. What? Come. I'm trying to get up this sucker. Do this now, sucker. Then we took the main road for 2 or 3 miles. Back up to Chalk Lake where we parked. ここからは道路を使ってスタートポイントに戻ります。
you like this video, please hit the like and subscribe button. That will encourage me to make more videos. Thanks. 今日のビデオ楽しかったら、いいねボタンを押して、サブスクライブよろしくありがとう